Na mwana ũkwĩtwa Mũmanyi. Mũ? Mũmanyi. Mũmanyi kana Mũmanyi? Mũmanyi. Mũmanyi. Syonthe no ũndũ ũmwe. Mũmanyi. Mũmanyi nĩ mwini. Aina asiku? Aina na inya mataeleka. Nĩ ta Willy Paul. Willy Paul. Willy Paul. Willy Paul. Ita gospel, ita gospel. Waina njaũ we? Oh. Ta yu. Yeah, Willy walikile secular we. Na ti ĩla wevithaa. Na konda umbũla kasya walika. Ndalikilwe mwalikile. Yu na bahati, yu mũndũ na wazi na ngosi. Onthe maina gospel. Eh? Ah, gospel kwa thũku mũno. Kweli? Kwanza Willy Paul. Willy Paul. Willy Paul na Bahati maina gospel. Ah, kavi. Yu nake Mũmanyi avya au. Ndaeleka aiwa. Lakini thĩna ndwĩ vu ĩ. Mũmanyi akĩtie ũtoloka. Atoloka va? Kwake. Ekala taoni kana mũsyĩ? Ekala Kakamega. Andũ metwa Haega. Ti Haega. Nĩ ta, ona Mboni Kalwale. Ĩsyĩtwa yake nĩwayona? Mboni Halwale. Ene Harwa. Nĩ ti, Haega. Ti ha, na ti ka. Vau katĩ ve kĩndũ. Ha. Sisemelia wĩme. Ĩw'o ndeew'a. Mũmanyi atolokie kwake. Ũkaikala Kangemi. Ĩĩ. Na nĩkũnachunguswe nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma atoloka mũsyĩ. Atoloka mũsyĩ. Ĩĩ. Na nũndũ ethĩtwe e wĩanĩ kuku. Na mũka nĩwona asikatie. Ethĩtwe wĩanĩ va? Ku mũsyĩ? Ĩĩ. Vau kataoni kwĩtawa Kaega. Kaega. Ũtanavika Kakamega nesa. Ĩĩ, kuna mũka nasikata ũsu yu etie mũno no mpaka athiũke kati. Oh, mũka, kuna ripoti mũũme waiye? Ĩĩ, nĩ waiye. Ĩĩ. Mwamba, mumanya mantha, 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 noka kwithwa athandĩkĩte va Kangemi. Atena problem, ainywa mbusa. Ĩĩ. Nake anakwatwa. Mumanya akwatwa? Mumanya akwatwa, lakini ti, nĩ ũsu kũkwatwa, akelesye. Atũngwe mũsyĩ akawete. Ai, akawete thĩna. Ĩĩ. Lakini ĩsye eũwetea kũu Ilovi. Ĩĩ. Alafu? Etolokea Masemba. Eh? Masemba ma? Marathon? Kakamega wa kũsemba wa? Nawe mwĩ mũsembi umĩte Kakamega nye? Kwani Omanyara aumĩte va? Omanyara ndaumĩte kuku. Lakini Omomanyi kwa asu. Momanyi nĩ meva? Momanyi nĩ meva? Ah, bedroom. Bedroom. Ũla Momanyi ew'a speed yĩũlũ. Amũka. Esya mũka nũke ũmwenda mũno. Mũka nũke ũmwenda mũno. Nikikwambia iko huyu pipi yangu huyu. Ananikimbiza kama potapota. Ananipenda sana kwani mimi ni mtoto yake. Ananipenda kama kuliko vile ananipenda. Anajipenda yeye mwenyewe. Hapana. Hiyo mapenzi siwezi. Mimi ni kaka wa Kwale. Eli, ananikimbiza kama pikipiki. Hey, wewe. Hata Omanyara ile anaenda yeye athlete. Athlete hawezi hiyo. Siluti. Silutiko. Na kaka Kakemi. Kwa sister yangu. Silutiko huko. Usiku mzima, kulaleko 30 minute. Hapana, silutiko. Sasa, nake mũka nake akũlw'a. Ziada. Utapunguza hiyo mambo, mtasolve. Yeye ndio alitaiko. Yeye ndiye? Alitaiko. Kutaiko iko ata? Nĩwe wandaiye. Wandaiye? Endi alindai. Oh. Ũyũ mamenye ndio alitaiko. Ndio sikuwa hivyo. Ndio ati alitaiko. Nikasema, huyu mtu wikendi ako na mwanamke. Siku ingine ako na mwanamke. Akaniambia, "Mimi ndio siwezi makibisu." Sasa analalamikia kwa nini? Na kama manyomito ba, silutiko. Silutiko. Yu mũmanyi e vaa Kangemi. Na ũndũ ũla funny, easya watolokete kwake nĩ kwendwa. Atolokete akĩte wendo? Atolokete akĩte yani kwendwa? Yani, ona tio ndeto na, na marathon. Na marathon. Ona mapenzi mũno. Mũkamwendete mũno. Mara kyaũ kũmũtĩkĩa kĩa e kyonĩ, mũka nũsu ongeme vau. Kana akalika mbavu manena e kyonĩ. Mama, yeye nĩ mũkailika mbavu. Mũkailika mbavu. Maengewa. Mũmanyĩasya, ombiwe moko make. Nũndũ ena myaka 2, ũtenenga lĩu. Enengwa mũka. Ainewa mũka. Na anewa lĩu akĩla. Atumia atanyuke, kiss, mwa. Silutiko. Ũtese nĩ meana ata meũtamani maisha. Imagine. Lakini manivenja kwa on the still, mapenzi nĩ ũseo kwendwa. Wendo. Ĩ, wendo. Lakini mũndũ mũka, no ũndũ ũkwenda ũketha wĩna ndauti. We mũmanyi ndatembete nũndũ wa ndauti. Nĩ kũkwendwa. Ewe wendo ĩmũsuffocate. Mbee akakĩla. Akasyoka akaumwĩa mboka. Akatumia atũthuke. Amina ũtumia. Mwa. Tissue mũmanyi tiwe wĩkuĩa. Aithivata. Anengelelaw'a amina. No, aithi mbavu. Pepu ni ipo. Na myaka 3 ũtethambya. Wĩake no kũkĩlya. Kũkĩlya moko. Tokwina worship. Mũmanyi atũlokeie wendo. Ve ũndũ wendwa ĩ. Ũla watinda uti. Ũwendo wĩ wingĩvie. Nĩw'o wingĩvie mũno. Na tondũ mũka ve ĩvinda wamwĩie. Mũmanyi wethĩa, ew'a syaa ianda. Mũmanyi ew'a syaa syake ianda. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Athi chooni. Nake mũkathandĩka kw'o. Guess what? Guess what? To remove the trouser and to pee. To remove the trouser and to remove the balance of the, of the job, of the waisted. To remove the trouser and to pee. To pee.